Cześć, tu Kamek z zespołu Kuka. Z racji tego, że tegoroczne wakacje są cholernie mroźne, chciałem zaproponować Wam dwa podgrzewacze temperatury, jak i ducha i ciała. Pierwszy z nich to Mesa kaliber 44 plus 6. Następny to ENG Invader 100 bez plusu. Pierwszy z piecyków to piec Mesa kaliber, jak już mówiłem, 44 plus 6. Jest to zabytkowy, niedoceniany moim zdaniem piec. Jest napędzany jednostką napędową jądrową. Z tyłu, czyli w środku, praktycznie nic nie ma oprócz kilku cegieł jeszcze z odbudowy Warszawy. Drugi z nich to Invader 100. Pracuje na zasilaniu baterii R14. Jego wewnętrzny mechanizm to płaszcz wodny, przez który przepływa olej napędowy, wtłaczany pod ogromnym ciśnieniem. Cóż o nim mogę jeszcze powiedzieć? Tyle.